Dia nih orang. Mana? Dari hati kamu. Gue di mana nih gua? Hah? Gue di mana? Di kolong. Kolong, emang gue curut. Kolong. Nah, di sini. Lu mana? Hah? Lu mana? Begini ya? Saya mojok dulu ya. Mojok. Hah? Mojok sama siapa lu? Itu di pojokan. Pojokan, pojokan. Ngambil bangke. Bangko. Yang gue Betawi. Oh, bangke. Ngambil bangke di sini biar Iya. duduk, biar enak. Jangan orang rumahnya lu mau beda aja lu orangnya, lain aja lu, kadang-kadang lu suka ribet lu, Den. Tawan emang gue di sini pagi aja lu. Bang, jual nih, Bang. Hah? Jual. Jual apaan lu? Ini. Kuning banget itu kayak muka lu. Kuning kayak muka lu itu. Biru muka saya mah. Hah? Biru. Apaan? Biru. Muka lu biru, muka lu biru. Emangnya muka lu apaan pakai biru-biru? Lu kadang-kadang kalau ini lagi musim hujan nih, kadang hujan lagi banyak. Kenapa orang kalau hujan pada lari, pada takut? Ya, takut kebasahan dia. Orang mandi, basah nggak takut. Ya, karena kan dia bersihin badan dia. Ya yo, kenapa orang kalau ada hujan pada takut, pada lari? Takut pilek kali. Pilek. Emang orang kena hujan doang pilek, kadang-kadang kena panas aja dipilek, balai puyeng. Takut apaan ya? Ayo, kalau emang lu bisa, lu goblok. Bujuk. Kalau emang lu bisa, lu pinter. Pintar. Ya. Yo, kenapa orang kalau hujan lari? Takut ditagih utang kali. Salah, karena hujan datangnya banyakan. Kalau hujan datangnya cuma satu mah nggak bakal lari. Coba nih hujan banyak banget tuh, no depan no. No, lu takut nggak? Ya, takut basah saya. Takut dia datangnya banyak, kalau kan dia banyak. Lu kagak mau kalah lu kalau gua bilangin lu kadang-kadang susah banget. Ini kan kita kan masih da Tumben kembang-kembang. Kembang-kembang, karena kenapa baju gua bagunya kembang-kembang? Ah. Karena penuh dengan masalah. Oh. Lu jangan jauh-jauh deketan sama gua. Hah? Lu udah divaksin? Udah. Nah, lu anak-anak pakai vaksin, pakai jauh, lu pakai anuan, pakai minyak jelantah. Mau digoreng? Minyak jelantah lu nggak tahu banget lu, emang kagak anu lu. Apa? Ini banget. Gua mau ke jalan-jalan ke puncak. Ke puncak. Iya, menemuin si Imron. Nyari apaan? Nyari itu. Si Bang Imron lagi di Cipanas, berarti tempatnya Cidingin. Kalau nggak Ciadem. Itu adanya Cidingin. Kan Cipanas. Cipanas bapaknya. Cipanas bapaknya. Cidingin berarti empoknya. Empoknya Ciadem. Anaknya? Anaknya? Hah. Ya cerewet, Oh. anaknya orang punya duit mau jajan. Lu kadang-kadang suka anu aja lu suka. Saya mau nanya Bang. Sekarang kan hari musik sekarang nih. Setahu lu sekarang hari Senin. Sekarang hari Senin. Tanggalnya? Lah tanggal 21 Juni. Ah, buset. Lu nanya lu kadang-kadang kayak orang kagak pernah sekolah. Karena segala bilang kadang hari musik. Sekarang hari musik. Lu nggak ada nih hari musik, hari gambang, hari band, hari dangdut nggak ada. Tetap aja hari Senin, hari Selasa, hari Rebo. Ya iya itu mah per harinya. Per hari, emang orang kerja per hari pakai per hari. Nggak ada orang kolu. Sekarang memperingati namanya Hari Musik se-Indonesia ataupun sedunia. Itu bener kali. Lah itu bener. Ya kan gue baru ngomong dibilangin orang gue baca. Bener itu. Orang gue baca. Baru gue ngomong apa? Itu mah punya gue, lo punya lo kata lo hari musik. Ada kayak ada juga almarhum Hari Mukti rocker itu. Emang ada? Ada itu Hari Mukti yang jadi yang jadi ustad. Lo kiai dia. Kagak ngerti lo. Udah mulai belum sini? Hah? Udah tahu. Udah ya? Udah kali. Oh udah. Ya seperti biasa. Ada bina, ah? Mos. Tikusnya. Tikus. Itu. Mulut gue lu tunjukin mulut gue kayak tikus lu. Kadang-kadang suwe sial jasa lu. Kagak danta lu, kagak wadidau. Aduh, pencet gue ini. Kagak menjedok pisan lu kayak cacing kepanasan lu. Kagak mau diem lu, diem-diem be lu. Nah, seperti biasa. Apa ini, Bang, katanya gambarnya pecah. Gambarnya pecah. Kata jurnal kolong di handphone gua, iya gua Maklum lah. Maklum handphonenya juga handphone kreditan belum lunas, udah ganti LCD udah 2 kali. Jangan pakai disebut apa teman-teman jurnal kolong, kok kan jadi malu. Pantunin dong kalau malu. Nah, itu dia. Ada orang numbuk kuli pakai alu. Cakep. Kue klepon. Dicampur sama nanas. Ah, ah. Jangan disebutin apa jenal kolong, gue jadi malu. Udah ketahuan handphonenya emang belum lunas. Malah sekarang udah lockdown lagi. Kurang berapa lagi tuh? 2 bulan lagi. 2 bulan lagi. Karena emang sekarang lagi lockdown lagi nih. Lockdown, iya, orang mah kreditan mah kagak pakai lockdown lagi. Hah, kita mulain aja seperti biasa. Ada Cablak Wadidaw sama Bang Denny Rawa Geni Citayam. Seperti biasa kita akan menjumpai Abang None Encang Cinya Babe yang ada di lima tanah Betawi di sedunia ya. Dunia. Karena di dunia ini yang ganteng ada dua. Siapa aja tuh? Lu doang sama gua. Yang lain mah jelek semua. Oh, itu gitu. Udah ketahuan. Udah ketahuan. Dan nama gua kan ada dua, ada yang cakep, ada yang jelek. Yang jeleknya apa? Iya, ada yang cakep, ada yang jelek. Kalau cakep, Cablak sama gua. Kalau yang jeleknya? Lu. Lah, kok saya? Ya kan nama gua bilang nama gua ada yang cakep, ada jelek. Kalau cakep nama gua Cablak, Hah? Kalau jeleknya lu. Lah, jadi saya yang jeleknya? Agak enak ini kalau aku bilang kata Bang mau nanya nih, kalau iya kita buat aja. Kita seperti biasa, kita buka di acara Kocak Komentar Cablak. Ah. Jangan lupa pada bertanya, jangan sekedar bertanya doang, Nah, itu tapi dia. Harus kasih solusi. Solusi kali. Itu yang kalau kita nanya perpecahan masalah. Solusi. Ah, ini mah perpecahan handphone gua pecah gambarnya. Disolasiin berarti. Solasi emangnya orang kena corona disolasiin. Tambel berarti, tambel. Tambal emang pakai bocor. Ini kan muka lo gue rebus ini. Ngomong mulu. Dan seperti biasa yang mau nanya bukan bade-badean, bukan tebak-tebakan. Ya. Ya, hari ini kita juga lagi Apa? Live di channel YouTube di Cablak Wadidaw dan teman-teman boleh berkomentar. Komentarnya apa tuh? Kan pengen ngajak, pasti lu tahu, lu kasih tahu, jangan gua mulu lu kabar kerjanya sih, lu kagak ada antar banget lu. Ujang banget lu. Tuh cewek mana tadi tuh? Nih, Bang mau nanya dari jurnal kolong. Kalau di luar hujan tapi di dalam ruangan gak pernah hujan, Bang, itu kenapa ya, Bang? Itu kenapa tuh? Ya karena kalau di luar kan kehujanan. Ah. Karena memang ada bibir-bibiran rumah. Bibir. Ya bibir-bibir kan. Ya Apa? Talang air. Oh, talang air. Nah, kalau di dalam hujan. Hujan. Iya, karena hujan kehalangan sama talang bibir gua. Itu jawabannya. Ya tumben bener itu dia. Lah, gue yang Eh, salah. nanya dia. Oh, kan dia yang komen. Ini ada Setiawan Dani, Bang, itu siaran adiknya ya. Najis temenan tuh siaran dulu dari adik gua lu. Gue juga ogah. Gua gak temen punya saudara kebo. Kabo. Lah kan lu hitam, kebo kan hitam. Kagak ada kebo. Bule hitung. Ya ada. Nah, bisa baik Setiawan ini, Setiawan Dani. Kadang-kadang orang danta juga emang kadang-kadang ya. Nih dari Dari apaan? Dari sini. Budi Prastio menyatu Lampung. Weh, apa kabar orang Lampung? Ya, Oke. Lampung. Nah, Dul Kenari ini bocah Betawi tuh takut cablak katanya kalau hujan. Dul Kenari tuh yang bandar ondel-ondel. Namanya Dul Kenari. Iya. Encang Jai. Ini ngapa sih jurnal Ngapa? orang nggak kefokus, Bang, gambarnya nggak jernih. Ya, iyalah, gara-gara aku sih dia jadi ini gambarnya nggak jernih nih. Buram berarti. Apa di handphone ini mah bagus yang gitu ya? Ah, bagus. Berarti Koneksi jelek dia. Handphone dia, bukan kita. Lu ngata-ngatain aja. Lu di sini bagus tuh. Bagus di sini. Berarti handphone dia yang jelek. Kalau handphone dia jelek, handphone kita dobol. Bodoh. Baca lagi dah. Dari Encang Jai. Hah? Condet hadir, Bang. Ah, hadir. Hadir dong. Sekolah hadir. Itu dia. Iya. Lenkun apa kabar, sehat? Mana pertanyaannya ini? Iya, Astuti Bekasi hadir, Bang. Ya. Bang Cablak, Bang Denny. Ya. Eh, ada Bang Cablak. Eh, Ian ada Sofian. Bang Cablak. Gang Melati Depok siapa tuh? Mana Kang Melati? Itu Santi. Atuh terus baca ngap. Bekasi. Bawah, bawah, bawah. Nah, tuh. Nah, Depok. Ya. Terus ada siapa tuh? Yo? Yus Slanker. Slanker. Ngopi Ngopi dulu, Bang. dulu. Ngopi, kopi kagak ada. Udah ngopi? Eh, kopinya kagak ada. Ya bentar saya bikinin. Heeh. Terus siapa lagi? Eh, yang mengikut jangan lupa nih yang di YouTube Cablak yang mau nanya-nanya Ya, masalah di WA kehidupan juga. ini. Boleh. Bang, kenapa handphone abang? Kan udah dibilangin, handphone kita banyak permasalahan kronologi rumah tangga, jadi pecah. Saking puyengnya tuh handphone berarti ya? Hah? Saking puyengnya berarti. Ada Raihan Cahya, Bang. Bang Abang, itu saudara apa, Bang? Kok mirip? Iya, ini saudara. Sudah dari mana? Sudah dari curut. Nanya nih semenggahan dikit ngapa, jangan yang aneh-aneh. Aduh, dah. Aduh, aduh, emang kaki lu kejepit ya, aduh. Ah, kita baca di WhatsApp, baca WhatsApp, WhatsApp. Boncos nama. Bukan yang mau Mereknya boncos. Erdos ini Erdos. Oh, Erdos. Erdos. Iya kayak orang-orang. Ya. Mata gua kedutan banget sebelah kiri ini ngapa ya? Nah, ini ada nih pertanyaan nih, Ya. Jumadi Effendi. Ya, kocak, komentar Kocak. tablak. Nya. Nah, Bang, tolong kasih solusi Ya. gimana kita bisa tahu kalau kita mau dapat duit, Bang? Gimana kita bisa tahu kalau kita mau dapat duit, Bang? Ya. Ini solusi gampang. Apa tuh? Kalau misalnya lo tahu mau bakal ada duit, ke ciri. Apa tuh? Kita kalau punya bini. Kalau punya bini tuh. Ya kalau punya bini, lihat dari posisi bini. Kalau kita jalan ngega sih, Kasih kan tuh. ngega. Oh, iya. Nah, kita nggak dapat duit, bini pasti jalannya rapat. Rapet. Ya pasti dipakai sabuk biar nggak kebuka. Wadidaw kan? Ya. Wadidaw do. Ah, itu siapa tadi? Mana? Tadi. Jumadi Effendi. Nah, ini ada Mudi Wijaya Mudi. Kocak Bang Cablak, saya mau nanya, itu Ya. baju batik dijual kagak? Buset. Kalau baju batik gue sih gue nggak jual. Lah, Yang gue jual nih muka di sebelah gue. Emang laku? Kira-kira kalau nggak laku muka lu gue oplos. Buset. Kalau nggak gue oper alih dah. Nah, bisa aja ini si Mudi. Terus ada Miso Official. Tanya Bang, kenapa orang kalau habis ngupil hasilnya dipelintir-pelintir? Kenapa orang upil ngupil? Nah, ini yang bisa ngupil ya. Nah, ngupil, dipelintir-pelintir. Kenapa dipelintir-pelintir? Ini upil karena nanti dikumpulin Hah? biar keras. Buat dikasih siapa? Jadi goreng buat lu. Cuk. Jadi kalau upil makan upil utama ada di samping saya, ada Bang Denny. Iya. Ada Bagas Erlangga kocak, kalau mau operasi plastik yang bagus pakai plastik apa? Jangan Plastik pakai, jangan segala operasi plastik. Ya. Ya, karena halnya udah terjadi. Apalagi udah jelek tambah jelek. Iya, karena udah kejadian, udah ada kejadiannya. Iya. Gara-gara operasi plastik jadi rusak. Dosa. Ada tuh contohnya. Ada. Iya. Siapa? Gara-gara operasi plastik kan muka lu jadi begitu. Muka lu kanan depan mana, belakang mana, ribet. Buju. Ada WhatsApp, baca dong, WhatsApp dong, WhatsApp. WhatsApp nih udah Iya, banyak. Merutuk. Baca dong. Nah, itu dari siapa? Lah, ngapa ini? Nah, lah, ya, aku Inayah, Inayah, Bang, Bang. Tangsel. Lainnya Ya. Bang Cablak ganteng amat ya. Yang sebelahnya lebih ganteng. Hahaha. Kan dia di WhatsApp nggak ngeliat kita. Nah, itu dia. Yang bawah aja, yang bawah. Yang bawah, ya. Nah, Assalamualaikum Bang Cablak. Bang, saya nemuin duit saya nggak? Lagi butuh duit nih. Itu siapa itu? Siapa ini namanya? Ya pokoknya, Bang, nemuin duit saya nggak? Iqbal. Oh, si Iqbal. Bang, saya nemuin duit. Ah, Kan nemuin isi perut kambing, saya nemuin isi perut kambing. Di mana? Itu lu, isi perut kambing. Bujuk. Bagaimana? Tai kambing dong lu. Tet. Iya, ada siapa lagi? Bang, saya mau nanya. Nanya mulu lu, kayak orang keder. Dari AR di Jampang, Bang. Nah. Buah bibir itu sejenis buah apa ya, Bang? Buah bibir itu adalah sejenis buah monyong. Buah monyong? Nah, iya kan disebutnya bibir, bibir. Ah. Kalau buah bibir adalah buah hasil isepan jadi monyong. Berarti ini sering ngisep berarti? Hah? Bang Jalur berarti sering ngisep ya? Sering ngisep buah. Iya. Iya, pantat ayam gue isep, puas lu. Selamat Hadi Teguh. Assalamualaikum, salam kenal dari Bappenas. Wey, ada Bang Hadi Teguh Ya. di Bappenas. Bang Hadi Teguh dari Bappenas. Bang Hadi Teguh dari Bappenas. Selamat, selamat, selamat. Bappenas mana sih? Ya, lu kagak tahu. Bappenas lu kagak tahu. Kagak tahu saya. Tanya dong. Apa tuh? Ya tanya, yang tahu juga kagak tahu. Gimana sih lu? Ada Pianka Story. Bang, aku mau nanya boleh nggak sih? Kenapa kalau ketawa mulutnya doer banget dari Oh. Chandra pacarnya Pianka? Najong toko Bilmina. Bang Cablak kenapa kalau mulutnya ketawa lebar banget? Sebenarnya mulut gua bukannya lebar. Ya kan? Iya. Kan dia nanya, Bang, kenapa kalau ketawa mulutnya lebar? Ya, sebenarnya mulut gua bukan lebar. Nah, terus apa? Lega. Itu dulunya dikasih makan apa sih? Dulu kenapa disebut cablak mulut gue lebar? Ah. Jadi sejarahnya dulu emak gue ngidamin gue umur Ngidamin. 5 bulan, Hah? pengen makan lapangan. Lapangan? Ya nggak kesampean. Ah. Nih pas gue ngebrojol mulut gue lega. Tapi Puas lo nanya-nanya gue lu. Tapi alhamdulillah sekarang. Bagus ganteng gue ya? Iya. Wah bener loh. Iya. Kata lo ya? Iya. Kata gue, lu ganteng bener? Hah. Bener apa? Bener. Serius nih? Iya. Lu ngeliatnya jam berapa? Jam 2 pagi. Di jam 2 tiap pagi mah muka lu doang yang lihat, yang lain mah kagak. Oh. Ah, Bang, Bappenas tuh badan Bappenas, Badan Pembangunan Perencanaan Nasional. Tuh. Ini Abang Slamet tadi adalah di Bappenas, Badan Pembangunan Pencegahan Nasional. Nah, kalau tetangga saya ini Bang Denny, Ketua BPJS. Lah, terus apa BPJS? Badan Persatuan Janda Sejakarta. Nah, itu. Buset. Ada Rahya Cahya, selamat Bang. Saya Raihan dari Parung Jampang, punya mainan kayu. Wadidaw. Nah, Ya, buat Raihan Cahya, selamat gini hari ya. Tuh, siapa lagi tuh? Baca dong, nggak pahami, no banyak kan tuh. Apa nih? Nah, itu aja udah baca yang bener. Dari Rida. Rida, apa kata Rida? Bang Cablak mau mantun dikit nih. Mantun, Bang Dari Cablak. Bokir Kampung Karet. Dari Bang Bokir, Kampung Karet, pergi ke Semplak membawa pohon sujan. Ya. Cakep dong jawabnya. Cakep. Eh, kalau enggak, masak air biar matang. Jangan itu mah. Gampang apa, orang itu Kenapa? kagak ada. Oh. Ya, masak air biar tumpah gitu. Buset. Pergi ke Semplak bawa pohon sujan, pohon sujannya ditukar pohon kopi sama pohon kelapa. Bang Cablak, hujan-hujan enaknya kita ngopi sama siapa? Sama siapa? Lah, tahu sama siapa lo enaknya ngopinya? Tahu. Lah, gua aja jauh si Bokir Kampung Karet Tajurhalang itu tangga gua. Terus ada lagi tuh. Nah, itu Pahmi di Kampung Sawah. Bang, kalau dapat duit gusuran berapa Berapa persen ya Jakarta? Pahmi Kampung Sawah. Kalau kita dapat gusuran, dapat duit, jangan tanya berapanya, kita dapat berapa persennya. Yang penting- Niat, Nah, itu dia. Niat. Biar kata kita Mau duit banyak, kalau banyak. Niatnya nggak ada, terus kita juga Percuma. Zakat kita ngomongin di mana-mana, percuma. Percuma. Ya, kembali ke niatnya, oke? Nah. Terus ada ASW Oon, kocak, komentar, cablak. Bang, gua mau nanya, di sana hujan kagak? Kalau hujan suruh berhenti. Dari Bang Tani. Oh, Bang Tani. Bang Tani orang mana? Bang Tani ini, Bang Tani katanya, Bang, di sono hujan nggak? Gua nggak tahu. Nggak tahu. Karena kan dia tanya, Bang, di sono hujan nggak? Gua nggak tahu. Soalnya si sono sampai sekarang belum ngabarin hujan apa kagak. Lah, iya sih. Kan dia nanya. Komentar, Cak, gua mau nanya, di sana hujan nggak? Kalau hujan suruh berhenti, dari Bang Tani nih. Bang Tani. Ya kan gue tanya, saya belum dapat kabar. Karena si sananya atau sononya belum ngasih Kabar. kabar. Oh, udah puas? Puas. Puas dah. Lu nanya sama si sana, lu tanya, Bang, saya mau nanya, di sana hujan, lah mana gua tahu, si sananya belum ngabarin. Ada Arjuna Selatan, apa kabar Bang Arif Pitung? Ya. Salam dari Depok. Baca dong. Apa sih itu? Baca, lu bisa baca gak sih lu? Bisa lah. Dibaca dong yang semenggah. Ini banyak yang ini nih. Apaan? Bang, saya mau nanya, kenapa kentut bisa Bisa bau? bau. Nah, tergantung. Tergantung kentutnya. Tergantung, kita kentut tergantung, tergantung lokasi dan tempat, tempat dan lokasi. Kalau misalnya gua kentut di luar nggak bau. Nggak bau. Iya. Kalau di sini? Kalau kentut di sini pasti bau. Karena ngapa? Ya ada lu kan yang bau, kentut gua mah nggak bau. Itu jawabannya. Iya. Bang, baca woi, dilewatin. Mana? Bang, saya. Mana? Siano pecat nih jadi MC. Pacar lu Kamila Yasmin. Oh, mana? Ini di sini. Oh. Di channel YouTube. Kamila Yasmin pacar lu. Nurdin, Bang, mau nanya. Kata orang kalau muslim musim hujan bawaannya pengen makan yang pedes-pedes kayak mie rebus, bakso. Mohon penjelasannya. Kalau menurut saya, Bang Nurdin, kalau musim hujan bukan pengen makan yang pedes-pedes, Lah, terus? Pengen makan yang enak. Biar kata itu makanan pedes, bakso, kalau kagak enak mah tetep kagak Enak. enak. Jadi yang saya butuhkan adalah makanan yang Yang enak. enak-enak. Begitu. Kocak. Komentar cablak. Bang, mau nanya, Bang. Silakan. Dari Tasya Mawaldi. Ngapa kata dia? Kenapa kopi kalau mau diseduh pakai air panas, Bang? Kenapa kopi diseduh, kalau diseduh pakai air panas? Iya. Iya dong, pakai air panas. Karena kalau pakai air kencing lu pasti bau jengkol. Ya buset. Salah nggak gua? Kan jarang-jarang sekarang makannya. Ya, tapi kan dia memang jengkolnya keturunan. Oh, keturunan. Ada siapa lagi? Ada, ini ada lagi nih, Pejaten Selebor. Pejaten Selebor. Kocak. Komentar cablak. Bang, jauhan mana bulan sama rumah? Ini yang jelas pertanyaan. Tebak-tebakan, bukan bertanya. Itu dia. Yang jelas mau udah jauhan rumah daripada bulan. Iya. Kalau bulan mah kalau malam kita bisa lihat. Iya. Kalau rumah mah kalau kita jalan kita jauh rumah orang Jauh. kelihatan. Ini juga ada Juliano 84. 4. Bang, mau nanya, kira-kira saya mau nanya apa ya? Lah? Jadi begini. Bagaimana? Jadi Julianto 884, Bang, saya mau nanya, kira-kira saya mau tanya apa? Makanya biar jangan bingung lu bertanya. Ya. Bertanyanya sama siapa? Ah. Nanyanya sama yang mau bertanya. Jadi lu nggak bingung-bingung kalau bertanya. Kalau lu bingung bertanya, kira-kira apa yang bakal lu Bingung. tanya? Tanya. Jadi makanya lu banyak-banyak bertanya. Jadi lu gila gua. Tanya. Buset. Lu gila gua tanya lu. Hah, ala bisa. Ada Rio Solisa, Sorio, Sorio. Solisa. Komentar. Cablak. Oke? Ya. Mau nanya, Bang. Apaan sih ini katanya ya? Apa itu? Bang, kenapa kambing kalau beranak kagak pernah kecebok? Hah? Kenapa kambing gak pernah cebok dari Miso Official? Iya. Karena kambing kalau cebok habis beranak bisa ribet. Bisa ribet. Iya, karena ada yang keluar ntar di soto sama si Denny. Enak juga sih tapi. Iya, enak ya. Mau. Gua gak temenan. Nurdin, Bang, mau nanya, Bang Cablak kalau lagi ngomong teriak-teriak muncrat nggak sih? Kalau Cablak lagi teriak-teriak, Nurdin nggak pernah muncrat. Karena banjir. Bukan muncrat lagi, banjir nih, Bang. Wah, ilah deh. Bang, saya mau nanya dari Rio Solisa. Komentar. Cablak. Tanya si Murdani itu kenapa dimakan nasi goreng? Apa? Oh, saya mau nanya. Ah. Si Murdani itu Hmm? kenapa dinamakan nasi goreng? Kenapa? Oh, kenapa nasi itu dinamakan Murdani? Kenapa nasi dinamakan nasi goreng padahal udah Digoreng. digoreng? Iya, sebenarnya bukan nasi goreng. Jawab lah, lu duduk aja lu dari tadi. Gak tutup-tutup mulut lu. Lu Takut nyinggung gua, mau mulut gua monyong. Takut muncrat. Ah, lu kentut banget lu. Ah, Ah, ngapa? apa nih? Bang Gadot mekanik nih. Apa dia? Dari benda. Benda mana? Pondok Benda. Benda apa dia? Bang Cablak. Woi. Kenapa Bang Cablak dipanggilnya Cablak? Nah. Apa tuh? Mana tuh Bang Cablak? Saya Iya. mau nanya kenapa Bang Cablak dipanggil Cablak? Cablak. Sedangkan nama abang kan Nur Hadi. Nggak salah kan? Nur Hadi. Nur Hadi mah nama RT Pendul di Raga Mukti. Itu mah RT Pendul. Hah, nama gue dipanggil Cablak kita tadi gue ceritain karena sejarahnya waktu itu pengen makan lapangan Lapangan bola. Bola, manggung idamnya ya. Dari Dani. Bang, kenapa mie goreng harus direbus bukan digoreng? Ya judulnya aja salah. Ah. Udah tau mie goreng kenapa direbus? Itu dia. Pakai nanya gua. Gua aja bingung. Gua beli nasi gua beli mie rebus ada gambar telurnya, pas gua rebus kagak telurnya. Gua bingung sampai sekarang. Hah, kagak danta. Makasih buat Bang Dani JR, sehat walafiat ya. Ada orang jualan permadani. Ya. Permadaninya diangkut tiket pakai kawat. Cakep. Salam hormat buat Bang Dani, semoga keluarga sehat walafiat. Amin. Amin. Nah, dari Bang Hasan nih, Bang. Nih, ah? Ikan belanak makan undur-undur. Ah. Abang hujan, udara dingin. Heeh. Yang enak kita pada tidur, Bang. Terus? Gitu dong. Ya iya tidur, Bang. Ini tidur dia sama Pononi sama anaknya. Iya. Ya si Rangga tuh padaan. Bang Hasan Tompel kan? Iya. Iya. Apidudin Nurul kocak komentar calon, Bang, kemarin saya beli susu anak Nah. usia 2 tahun. 2 tahun. Tapi kalau baru seminggu udah habis. Kan itu untuk 2 tahun. Gimana? Yang 2 tahun ini adalah usianya, bukan susunya yang diminum sampai 2 tahun. Terima kasih apa jadi gede banget gua. Ini masihnya 2 tahun itu susu umur Susunya. usia 2 tahun, umurnya, umur bayinya. Bukan umur, bukan susunya berarti. Bukannya susunya selama 2 tahun lu minum kudu habis. Kagak ada angka banget dah. Rian Ikong nih saudara gua, Tajur Alang, Bang, kenapa bedanya madu palsu sama madu beneran? Bedanya? Ya kalau madu palsu, itu kan kurang ada rada manis. Ya. Kalau madu beneran bisa berantem. Kok berantem? Coba, lu punya bini. Ah. Lu kawin lagi disebutnya madu kan? Di madu kan? Iya. Lalu lu anterin tuh bini asli lu sama bini madu lu. Iya. Lu berantem jadinya. Orang sama-sama bini tua bini muda ketemu. Buset. Salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Bang, saya mau pantun nih. Pantun. Jalan-jalan ke pinggir kali. Ah. Anak bawal ditumisin. Ya. Jimat apa yang punya siang malam cewek tangisin. Ah, kagak nyambung pantan nih, Bang. Hari ini bukan begitu. Gimana? Keramat apa di kali ake sayur bayam saya tumisin. Ya. Jimat apa yang abang pakai siang malam ayah tangisin. Nah, itu baru benar. Ya kan gue yang mantut, lu dengerin doang. Iya. Lu baik lu. Ngomong aja lu. Ngomong Selalu aja ntar saya ajarin lagi yang baru. aja dong. Ajarin pantun. Nah, lu yang gue ajarin enak baik lu kayak lu. Ada Man TV, jangan lupa komen, subscribe di Man TV, kocak, komentar cablak. Kalau ada bus kecelakaan, pesawat jatuh, ada kapal tenggelam, Nah. semuanya akan muncul di mana, Bang? Muncul di Tangerang Selatan. Lah kok Tangerang Selatan? Kan dia bilang kapal tenggelam, Hah? pesawat jatuh, Ya. bus kecelakaan. Ya kalau kapal tenggelam semuanya akan muncul di mana? Oh, di muncul Tangerang Selatan kan ada kan daerah Serpong. Muncul pasar muncul Tangerang Selatan. Bukan muncul. Eh, muncul. Oh, muncul namanya. Ada Setiawan Dani, Bang. Apa bedanya gigi palsu beneran? Kalau gigi Bedanya? Hah? Bedanya? Yang satu tonggar atau kagak? Hebat lu. Baca lagi, coba lagi. Halo. Nggak baca. Cepet nggak lu, sama batu di minyak. Biar lu gede. Saya refresh lagi, refresh. Ya. Kocak. Komentar, cablak. Mahfudin lagu lama. Kocak. Bang Cablak mau nanya, gimana cara biar bisa bini 2 sampai 3 kayak orang zaman dulu? Apa tuh? Lu salah nanyanya. Kan dia bilang pengen punya bini 2, 3 kayak orang zaman dulu. Lu tanya jangan sama gua dong. Iya. Tanya sama orang zaman. Zaman dulu. Iya, itu. Salah berarti dia. Iya, ah, lu suwe nih bocah. Nah, Bang. ini mau Hah? Dari Adi Bafael. Nah, mana? Wadidaw. Wadidaw. Ya. Oh, di mana? Kocak. Komentar cablak. Bang, mau nanya, sayur asem nggak pakai asem rasanya apa, Bang? Ah, gimana ya? Sayur asem nggak Hah? pakai asem rasanya apa? Lah, enak. Enak bagaimana? Emang rata-rata pakai sayur asem pakai asem. Sayur asem Nah. nggak pakai asem rasanya gimana? Iya. Lah enak, yang penting bumbu pas. Mau ada asem kayak mau kagak. Biar kata tarin asem, kalau bumbunya nggak pas bakal enak. Oh, berarti dia nggak bisa bikin berarti Iya, dia. bikin dia. Halo? Nggak ada yang telepon. Woi, Purbalingga. Purbalingga. Cantrik Jatikusumo. Woi. Orang Purbalingga. Apa kabar Tia? Kabarnya buat Cantrik Jatikusumo di Yo. Purbalingga. Lagi Ya. hujan nih, banyak banget sama di sini banyak. Hah? Sehat walafiat ya. Oh, nu asa baca dong. Baca, baca. Ini. Lama banget lu. Oh, jangan ah. Ih, ini ada pertanyaan lucu nih. Apa lo? Pertanyaan apa? Si Nedi, Bang, kenapa upil rasanya asin? Itu kan nanya sama gua. Lu tanya sama diri sendiri yang pernah makanin upil. Emang gua pernah makan upil? Apa nih pertanyaannya? Iya. Bang, kenapa upil rasanya asin? Berarti udah pernah makan Enggak, dia. enggak. Bang, kenapa upil rasanya? Asin. Ya, menurut lu bagaimana? Belum pernah sih saya. Tapi rasanya? Asin. Ya berarti lu yang makan upil. Nah. Ada Konjo Octavian. Kenzo Octavian, Bang. Oh, Dian, ponakan. Oh, Dian ini ponakan. Ini ponakan gua. Oh, Orang lewat tadi, sukses ya buat abangku. Punya keponakan. Ini si Dian yang punya warung tempat mantel. Oh. Mantel pada jalan-jalan. Iya, tadi nggak lihat, kata gua ngeliat situ ya banyak mantel gitu. Iya. Si Dian ini buat Mang Husen, Ya. terus buat Ari, Ah. buat Ence, Ya. buat Mamang di sana pada kumpul. Gitu. Ada Rahman R kocak. Komentar cablak. Kenapa kalau ngerokok keluar asap, Bang? Bukannya keluar api dari Chandra kembaran cablak wadidaw. Najong tuh. Itu Chandra Cahayaku bukan itu? Kenapa orang kalau ngerokok keluar asap bukan keluar api? Api. Iya, bagus. Daripada keluar lu, Den. Mengapa kok Lu tambah jelek. Orang kan yang ada ngerokok pakai selek. Halo. Waalaikumsalam. Komentar cablak sampai di mana? Kang Maman orang Citra Bogor. Citra. Ini Citra Bogor. Oh, dekat Sentul sana ya. Kang Maman mau bertanya apa? Nya. Kenapa sih, Bang, kalau bakar sampai keluar asap, Bang? Hah? Karena keluar api. Sama ini tadi pertanyaannya, kenapa orang ngerokok keluarnya asap bukannya api? Iya. Kenapa orang kalau bakar sate keluarnya asap? Ya. Ya bagus, keluarnya asap daripada ntar Kang Abah, Kang Maman bakar sate keluar jin, ntar Kang Maman minta kawin lagi. Satu lagi, Bang. Abah, Apa? Kenapa kalau kuda gigit besi, Bang? Kenapa kuda gigit besi? Iya. Kenapa kuda itu gigit besi? Kan ada pantun ya, Bang. Baru nggak bisa pantun. Nggak ada pantunnya itu. Ada pantunnya. Gimana? Beli lada di rumahnya Pos Susi. Ya, Ladanya digerus di atas batu. Cakep. Bang Wawan, saya tahu ada kena janda namanya Susi. Iya. Susi cantik jelita punya anak satu. Senggol batoknya banyak, Bang. Apaan? Senggol batok Kagak banyak. ada. Boleh, silakan, Kang Wawan. Buat Bang Alim BK. Bang Andi BK. Buat Bang Dali. Bang Ya. Dali. Buat Bang Hasan Tompel. Betul. Terus buat Bang Ewok Lupo. Buat semuanya ada dah, Bang. Betul. Ya. Buat Abang terima kasih salam juga sampai jumpa. Terima kasih, Maman ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang Bogor. Tetap. Ada Bang Rahman R, terima kasih. Rial. Cikarang merapat, Bang. Aneh mau nanya nih, Bang, apa orang beli kacamata bukan dipakai malah diliatin? Mau diliatin? Ya, sebenarnya pertanyaannya buat diri dia sendiri nih. Itu dia. Kenapa kacamata itu bukan dipakai, diliatin? Sebenarnya lu kudu ngaca, muka lu cakep apa jelek? Nah. Itu yang benar. Makanya gua gak pernah pakai kacamata. Soalnya kalau gua pakai kacamata, gua kaget. Gua jelek, gua jelek. Gua gini pas gua kacamata, gua pakai kacamata. Ada setan dalam muka gua sendiri, gua takut. Nih dari Raisa, Bang. Apa katanya? Dari Raisa, saya nggak mau komen. Bang takut ketiban bibir katanya. Siapa sih? Raisa. Iya bagus lah ketiban bibir lo. Dapat ketiban apa? Ketiban hati Denny. Ya di Facebook, coba di Facebook. Facebook. Ya. Selamat tadi, Bang, saya juga punya channel, nama channelnya Bus Bapenas Karoseri New Armada. Weh, cakep. Kapan-kapan boleh, Bang, ajak saya collab di channel YouTube Bang Slamet Riyadi. Seperti kemarin gue tuh sama Kata Bapak. Siapa? Bukan di sama almarhum sama Siapa? Sapri Oh, Bang Pantun Sapri. di bus Haryanto. Oh. Iya, boleh, Bang. Ya tuh sama teman-teman kemarin bikin channel YouTube-nya gampang. Iya. Duit mah gampang. Tapi dibuka dibayar ya. Ya, selamat jadi, terima kasih buat karoseri New Armada. New Armada. Armada. Raihan Cahaya, assalamualaikum, Bang. Mau nitip salam buat yang lagi kerja begawe di Rara Toys. Mana? Mainan anak-anak. Rara Toys ya. Dan buat bosnya semoga sehat selalu. Buat Bang Cablak semoga gampang rezekinya. Amin. Amin Allahumma amin ya. Ya. Terima kasih buat Raihan Cahya. Ya mudah-mudahan sehat walafiat ya. Begitu? Ya. Nah, buat Abang None, kelar juga acara Kocak Komentar Cablak. Yang jelas ini cuma sekedar acara hiburan di acara pantun ceplas-ceplos. Ya. Ada peribahasa mengatakan pagi-pagi sarapan bubur. Ya. Sarapan buburnya di atasnya pakaian kentang. Mantap. Kalau dengan acara kocak mudah-mudahan pada terhibur. Iya. Hati gelisah jadi tambah senang. Amin. Begitu biar sehat walafiat ya. Amin. Kita balik lagi acara pantun ceplas-ceplos. Kita tinggalin dulu acara ini apa? Acara kocak. Kocak. Komentar cablaknya. Buat semuanya terima kasih. Oke, bye. Ya. Oke deh, buat berkah ya. Amin. Awas ketek gua kalingan itu. Terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Ini cuma sekedar hiburan. Ya hiburan dah. Yang penting pada sehat walafiat. Salam hormat, salam wadidaw dari Cablak Wadidaw.